Czołem stalkerzy, najwyższy czas otworzyć drzwi tego domu wariatów po raz kolejny i wypuścić psy. Ślepe psy, niby psy, do wyboru, do koloru. Dzisiaj będą wszystkie. Już myślałem, że będzie można trochę zluzować gacie, że ten jeden materiał dotyczący zwiastuna wam wystarczy. Zwiastuna, no cholernie długiego gameplayu, no ale skoro wam nie wystarczy, no to okej, jesteśmy z powrotem, tylko że umawiamy się tak. Ja dostaję oczopląsu i unestorowienia mózgu od wybałuszania tych w mordę jeża gał na gameplay Stalkera 2, a wy dajecie łapki w górę, bo jak nie dajecie, to mamy kiepski zasięg, a jest to o tyle ważne, że po tej akcji z zeszłego roku czy sprzed 2 lat z drużyną Stalkera i Copy Strike'ami ten zasięg nie wrócił, no i bez waszej pomocy pewnie już nie wróci do tego, co było wcześniej. A wcześniej było fajnie, chociaż uczciwie mówiąc, to coś tam się powoli chyba samo zmienia, bo poprzedni materiał zebrał prawie 1000 łapek w górę, a to jest wynik, którego nie widziałem na tym kanale już od ładnych paru lat. No to co? Jesteśmy umówieni, bo jak nie będzie łapek w górę i komentarzy, to wyślemy do każdego po kolei Burera Kamila i jego nowego przyjaciela, byłego wojskowego sanitariusza Snorka Mariusza. Nie mam zielonego pojęcia, co wam zrobią, ale obserwując ich wspólne igraszki, obawiam się, że może to być kłopotliwie obsceniczne. Przed nami wesoła przejażdżka po wszystkim, co można wypatrzeć w ponad półgodzinnym gameplayu ze Stalkera 2, a właściwie to nieco ponad 20-minutowym, ponieważ mniej więcej tyle materiału zostanie, jeśli wytniemy wszystkie komentarze twórców. W tym wideo nie komentujemy stanu gry, oczekiwań, wniosków, po to zapraszam do filmu, który wyświetla wam się w prawym górnym rogu tego odtwarzacza. Jeszcze przepraszam wszystkich, którzy liczyli na ten 8-godzinny materiał z analizą każdego kamyczka, każdego piksela, no ale w sumie to ja sam takich filmów nie oglądam i tym bardziej nie chcę ich tworzyć. Skoncentrujmy się po prostu na tym, co tu jest, a nie na tym, co tutaj być może. To, co się dzieje w tym low effort intrze, które za sekundę zobaczycie, wydaje mi się, że w całkiem niezły sposób obrazuje stan mojej psychiki po tym, jak spędziłem z tym gameplayem zdecydowanie za dużo czasu. Okej, nie jest to gameplay jako taki, ale w jednym ujęciu widać znajomy rurociąg w edytorze Unreal Engine'u. To jest doskonale znane wam miejsce z terenu fabryki Rostock, a które dokładnie to już możecie sobie sprawdzić sami. Zbliża się jesień, a jesień, jak wszyscy wiedzą, to jest idealny czas na odpalenie cienia Czarnobyla. Następnie widzimy chyba po raz pierwszy wysypisko, w tle znajome żurawie, na pierwszym planie hałda i robimy krótki przystanek. Może być na przykład, tutaj, na przystanku naprzeciwko hangaru, właśnie na wysypisku. Jak zapewne pamiętacie z naszego materiału opowiadającego o historii tej lokacji, wysypiska w Stalkerze tak naprawdę były 2. Pierwszy projekt został całkowicie zezłomowany, a na jego gruzach i z użyciem powstałych na jego potrzeby asetów zbudowano wszystko jeszcze raz. Już wcześniejsze materiały ze Stalkera 2 delikatnie sugerowały powrót tej starej koncepcji wysypiska, a tutaj ta teoria zdaje się potwierdzać. W wersji zaimplementowanej ostatecznie w cieniu Czarnobyla i czystym niebie nie było tak długiej drogi, a w tej pierwotnej wersji wysypiska jak najbardziej tak. Miałoby to w sumie sporo sensu, bo dzięki temu stare wysypisko trafiłoby na teren na południe od baru i na północ od kordonu, a to nowsze na zachód od baru, bo właśnie tam według jednego z poprzednich trailerów mieści się cmentarzysko pojazdów. Kolejne ujęcie to hangary sąsiadujące z radarem Duga. W środku ciężarówka, śmigłowiec, po lewej BTR. Następnie Pałac Kultury Energetyk w Prypeci, plac przed nim zmienił się nieznacznie względem tego, co było w cieniu Czarnobyla, a może tak tylko mi się wydaje przez to ujęcie. Tak czy siak już mówiłem, że mnie się te zmiany nie podobają, bo choć Prypeć w pierwszej części trylogii to był śmiech na sali, a po obejrzeniu dziejów Zony poświęconych lokacji poznacie skalę niektórych idiotycznych ruchów GSC, no to mimo wszystko było tam jakoś tak bardziej swojsko. Koniec dygresji, idziemy dalej. Kino Prometeusz, charakterystyczny pomnik będący miejscem ewakuacji w zewie Prypeci. Kolejne ujęcie to oczywiście też Prypeć. Przez chwilę wydawało mi się, że jest to szpital, ale raczej nie. Moim zdaniem to znajdujące się nieznacznie na zachód od pralni osiedle. Rzut oka na miasto z dachu pozwala nam mniej więcej ustalić, w jakiej części Prypeci się teraz znajdujemy. Na jednym z budynków widać napis Haj budie atom rabotnikom, a nie soldatom, czyli niech atom będzie pracownikiem, nie żołnierzem. I jest to napis po rosyjsku, co zamyka usta piewcom teorii spiskowej o propagandzie w Stalkerze 2. Za to niestety otwiera imię znowu trolling najwyższego poziomu, bo wygląda na to, że środkowa literka odpadła i byłoby niezwykle szkoda, gdyby ktoś zamiast
zamiast A wstawił tam Y. Ten budynek w prawdziwej Prypeci stoi pomiędzy ulicami Łazarjewa i Kurczatowa, zaraz obok niego jest 16-piętrowiec, który też się w tym zwiastunie pojawia. No ale jeśli weźmiemy pod uwagę, że stojąc na dachu 16-piętrowiec mamy mniej więcej naprzeciwko, a budynek z neonem na prawo, to powinniśmy być na dachu tak zwanego Białego Domu, mniej więcej w tym miejscu. Albo nawet nieco dalej na dachu jednego z bloków stojących przy ulicy Lenina, bo kiedy Skiff podchodzi do krawędzi, widać, że bloki są naprzeciwko, a bezpośrednio przed Białym Domem ich nie ma. Tak czy siak znajdujemy się na granicy mikrodzielnicy, którą zwiedzaliśmy w Zewie Prypeci i centralnego placu miasta, znanego z cienia Czarnobyla. Kolejne ujęcie, nie mam bladego pojęcia, ale mamy tutaj autobus ŁAZ-695, dokładnie taki, jakiego używano w trakcie ewakuacji po katastrofie w Czarnobylu. Strzelałbym, że są to okolice portu, ale jest to strzał totalnie na ślepo. Lecimy dalej i mamy miasto. Ktoś chyba na naszym serwerze na Discordzie pisał, że to Limański. Gdzieś w internecie też już napotkałem podobne głosy. Przecież ten radar obok podpowiada, że to właśnie Czarnobyl 2. Tyle oprócz wyższej instalacji jak byk widać tę instalację mniejszą. Nie przypominam sobie, żeby akurat dokładnie takie bloki stały w Czarnobylu 2, ale tutaj znowu odwołam się do myśli konstrukcyjnej GSC. W Prypeci z cienia Czarnobyla też stały chruszczowki, których próżno szukać w prawdziwym świecie. Garaże, czyli dalej Prypeci, miejsce, które w cieniu Czarnobyla znajdowało się na tyłach dworca autobusowego. Dalej nie mam pojęcia co, rozwalone wagony mogą być w zasadzie gdziekolwiek z sąsiedztwem stacji Janów włącznie, a potem trochę zdezelowanych pojazdów i okolice Diabelskiego Młyna w samym centrum miasta. Tak stoi tam, gdzie w rzeczywistości, a w najbliższym sąsiedztwie są obiekty, jakich w oryginalnych grach zabrakło. Ten bogato zdobiony budynek to szkoła muzyczna. Jeśli spojrzymy na mapę, to kręcimy się w sumie po bardzo małym obszarze. Prypeć nie jest to prawda miastem przesadnie dużym, tuż przed katastrofą mieszkało tam około 50 000 ludzi, czyli mniej więcej tyle, ile obecnie mieszka w Zgierzu, ale powierzchniowo bardziej jak w Ożarowie Mazowieckim. Tak czy siak potencjalnie jest to sporo terenu do zagospodarowania i nie chce mi się wierzyć, że GSC szarpnęło się na oddanie nam do zabawy całej Prypeci. Poczekamy, zobaczymy. Moja odważna hipoteza jest taka, że Prypeć zamknie się z grubsza na mikrodzielnicy, którą odwiedziliśmy w Zewie Prypeci i tej części z cienia Czarnobyla, ale przebudowanej. Na razie koniec ujęć z miasta, ponieważ przenosimy się w dzicz. Dzicz dziką i złą, bo w tym bliżej nieokreślonym zakątku zony przechadzają się dziki, choć prawdę mówiąc wyglądają chyba nieco łagodniej niż dawniej. Kolejne ujęcie i stowarzyszenie przemysłowe Rostok. No Rostok, ale w sumie to wcale nie Rostok, ponieważ protoplastą była ukraińska firma Elektronmash, specjalizująca się swojego czasu w produkcji komputerów. Historia przedsiębiorstwa sięga początku lat 60., więc oczywiście ociera się o tematykę rosyjskich prób dominacji technologicznej, na przykład programu lotów kosmicznych. Dla Ukraińców to jest chyba super smaczek, dla reszty potencjalnie fajne rozszerzenie stalkerskiego lore. Następnie bliżej nieokreślone chaszcze z domami w tle. To na bank nie jest to miejsce, ale pierwsze skojarzenie to magazyny wojskowe i gospodarstwa na wschód od drogi biegnącej od baru. Za to dalej całkiem znajome laboratorium. W basenie ciągle wrze zgniło-zielona kałuża i to nic innego jak laboratorium X-18. Szybkie cięcie i rzut oka na dachy budynków ponownie w Prypeci. Na 100% pamiętacie te budynki z winoroślą właśnie w trzeciej części trylogii. I jeśli topografia terenu jest teraz w Stalkerze 2 prawidłowa względem rzeczywistości, to mniej więcej taki widok mielibyśmy z dachów jednego z tych budynków. Oczywiście mówię też o uwzględnieniu skali, no bo wiadomo, że gra nie oddaje w rzeczywistości 1:1. Potem chwila na kordonie. ATP, czyli miejsce pierwszej potyczki z bandytami w cieniu Czarnobyla, wygląda niemalże tak samo, chociaż otoczenie wydaje się dużo bardziej zapuszczone i zarośnięte. Fajna zmiana w dobrym kierunku. Kolejne miejsce, nie mam bladego pojęcia co to jest i gdzie to jest. Mamy tutaj taką samą suwnicę jak w cieniu nad Jantarem. Nieco dalej stoi jakiś stalker, a z tyłu ktoś namalował na ścianie domek. Jakaś baza, bezpieczne miejsce. Natomiast ten górujący nad budynkiem maszt wygląda troszkę jak taka jebitna antena z radaru. Kolejny emiter Kajmanowa? Nie mam pojęcia. Potem znowu hop na kordon, wszystko jest prawie po staremu, stalkerzy sobie chillują, jeden z nich dba o zdrowie paląc przez chustę na gębie, a w oddali widać wielką nowość, ponieważ za wioską jest wzniesienie, na którym stoi jakiś dość duży budynek. I najlepsze w tym wszystkim jest to, że na mapie zony, którą widać kawałek dalej
tutaj w tym materiale tego budynku w ogóle nie ma. Nie mam pojęcia, co o tym myśleć, może to jest gwałtowny i szybki rozrost Imperium Sidorowicza, za którym nie nadążyły nawet zdjęcia satelitarne. Nie wiem jak wy, ale ja się już spociłem, a dopiero teraz zaczynamy właściwy gameplay. Korzystając z okazji, krótka przerwa na chamską reklamę, mamy drugi kanał, taki bardziej ogólnie o rzeczach, o gierkach, może kiedyś nie tylko o gierkach. Tak czy siak zapraszam, a jak wam się ten film podoba, to możecie nas wesprzeć paroma cebulionami, linki do wszystkiego macie w opisie. No to startujemy na bagnach, a zadaniem Skifa jest wyłączenie urządzeń, które będę nazywał psi-pierdolnikami, a celem opcjonalnym znalezienie wdzianka zapewniającego ochronę przed promieniowaniem psionicznym. Wydaje się, że na bagnach takie trykoty mogą posiadać chyba tylko czysto niebowcy, chociaż okej, minęło 10 lat, w tym świecie mogło wydarzyć się wszystko i nic, więc nie ma sensu gdybać. Przed nami jest kościół. Ktoś już się przy okazji poprzedniego materiału dotyczącego tego zwiastuna doczepił, że przecież to nie jest kościół, tylko cerkiew. No cerkiew, tylko że w polskiej wersji mamy kościół, więc zostajemy przy lokalnym nazewnictwie. Zwróćcie jeszcze uwagę, że po lewej leci ważka, niby pierdoła, ale w sumie to fajny szczegół. Idziemy kawałek dalej, Skif wyjmuje PDA i widzimy mapę. Nie wiem co tu się od Janie Pawliło, ale Kordon jest teraz na zachód od bagien. Zmianę topografii Prypeci przeżyje, no ale come on, przecież bagna mają już swoje konkretne miejsce na mapie zony, po cholerę było to zmieniać. Z drugiej strony w tym manulowanym Stalkerze 2 z 2011 roku bagna też miały być na wschodzie, co sprawia, że mamy z jednej strony taki powrót do przeszłości, a z drugiej strony negowanie przeszłości. Nie wiem co mam o tym myśleć, ale wydaje mi się, że nie ma sensu nad tym kminić. Topografia terenu pozostaje zbliżona do tej z czystego nieba, natomiast na północ ta rozpikselowana dziura nieco powyżej to chyba ropiejąca rana po sprzedaży firmy i odejściu od projektu Siergieja Grigorowicza. Nieco dalej widać w oddali wieżę obserwacyjną znajdującą się tuż obok gospodarstwa, jakie w czystym niebie było pod kontrolą tytułowej frakcji. Choć wydaje się, że bagna są jakby mniejsze niż w czystym niebie, to ujęcie pokazuje, że może być w sumie odwrotnie. Wieża znajduje się wyraźnie dalej od kościoła. Idziemy dalej, Skif zagląda do torby we wraku, a tam chleb. Interesujący jest opis mówiący o tym, że po przejęciu Rostoka Miklucha został głównym dostawcą chleba w zonie. Dalsza część opisu to już tekst znany doskonale z Cienia Czarnobyla, a kim jest Miklucha? No Miklucha jest następcą Czechowa, czyli założyciela Wolności. Zatem jeśli wcześniej mieliście jakieś wątpliwości, to teraz oficjalnie możemy uznać, że Wolność wypchnęła powinność z terenu fabryki Rostok. Swoją drogą taka krótka dygresja, bo to nie jest jedyna torba schowek w tym gameplayu. Tak jak w Cieniu Czarnobyla schowkami były plecaki, tak tutaj chyba jednym z ich wariantów będą sportowe torby. Podchodzimy nieco bliżej, a w oddali siedzi niespodziewający się niczego ślepy pies. Jego kolega po lewej, jak się dobrze przyjrzycie, wygląda trochę tak, jakby był zupełnie nieruchomy albo odtwarzał krótką, biedną animację i tylko czekał, żeby się odpalić. Z bliska widać, że psiaki przeszły jakiś taki nieduży lifting, ale dalej mają tę samą taktykę walki. Podbiegają, gryzą, uciekają, powtarzają. A skoro gryzą, no to Skifowi spada zdrowie i ataki skutkują krwawieniem. System jest identyczny jak w oryginałach. Domyślam się, że jest to relatywnie wczesna część gry, ponieważ bohater ewidentnie ma na sobie tylko kurtkę albo jakiś inny, niezbyt dobrze chroniący wariant kombinezonu, ponieważ ta dość mała sfora psów prawie go zabiła. Leczenie apteczką, dokładnie tym samym podstawowym, pomarańczowym rodzajem co dawniej. Wydaje się, że nie leczy krwawienia, ale o tym będzie później. Tak czy siak Skif używa też bandaża, a co do animacji, to są one chyba żywcem wyjęte z Far Cry'a. Może nie są identyczne, ponieważ na przestrzeni tamtej serii też się sporo zmieniały, ale jednak kierunek inspiracji jest bardzo widoczny. Ciekawe, czy inne urazy też będziemy naprawiać w taki Far Cry'owy sposób. Wchodzimy do wioski i odpala się spalacz, który wygląda jakoś tak bardziej punktowo, a nie jak słup ognia. Na naszym fanpage'u rzucił mi się w oczy komentarz bardzo celny dotyczący wyglądu tej anomalii. Znajdujemy się oczywiście w spalonej wiosce, mieszczącej się prawie dokładnie na północ od kościoła. W oddali widać przepompownię, którą też tutaj za moment odwiedzimy. Sama wioska wygląda bardzo podobnie, ale nie identycznie. Nieustanne działanie spalaczy najwyraźniej nie pozostało bez znaczenia dla zabudowań. Skif znajduje
sygnalizuje artefakt, korale mamy, który pamiętamy z trylogii i nie podnosi go. To znaczy podnosi, ale nie ma tutaj tej animacji znanej ze zwiastuna sprzed 3 lat, jest taka bardziej skromna. Za to animacji podnoszenia innych przedmiotów nie ma w ogóle. W przeszukiwanej torbie widzimy także niebieską apteczkę, czyli najwyraźniej powróci system jakości leków. I tu się na moment zatrzymamy, ponieważ detektor niedźwiedź, z jakiego korzysta Skiff, to oczywiście urządzenie doskonale znane z trylogii, ale działa teraz inaczej. Wcześniej ten wykrywacz wskazywał kierunek, w którym należy szukać artefaktu. Teraz także to robi, tylko odległość sygnalizuje wypełnieniem się okręgu na wyświetlaczu, a nie po prostu sygnałem dźwiękowym. Wyłączamy psi-pierdolnik i dostajemy wiadomość, ale sam psi-pierdolnik się w żaden sposób nie zmienia. Nawet dioda na górze nie gaśnie. Kiedy Skiff się odwraca, znowu widać kościół i wieżę w pobliżu. Schodzimy na dół i jak za dotknięciem czarodziejskiego skryptu pojawia się niby pies. Identyczna taktyka walki polegająca na wytwarzaniu wielu duplikatów rozbiegających się we wszystkich kierunkach i z czasem atakujących gracza. Tutaj dodatkowo wygląda to tak, jakby te fantomy troszkę osłaniały tego prawdziwego mutanta. Idziemy dalej, a tu Barszcz Sosnowskiego. 1 na 10, Skiff nierealistycznie mija najniebezpieczniejszą roślinę na świecie i nawet nie rzuca w nią śrubą. Następnie wiadomość od Kałańczy, czy też Tyczkowa, czyli członka Czystego Nieba, którego pamiętacie zapewne z trylogii. O, dokładnie tego. Nie wiemy, co się z profesorem stało po wydarzeniach z trylogii. Równie prawdopodobne jest to, że zginął pod elektrownią, jak i to, że przeżył. Częściowo może odnosić się do tego też znalezione przez Skiffa nagranie. Do wszystkich członków Czystego Nieba. Byliśmy zmuszeni opuścić bazę. Na tę chwilę nie da się określić daty naszego powrotu. Aby zapewnić bazie bezpieczeństwo podczas nieobecności personelu naukowego, ponownie skonfigurowałem 5 psi-pierdolników monitorujących emisję. Oprócz odczytywania efektów psi wyższego rzędu, ich funkcjonalność została rozszerzona o emisję promieniowania psi w otaczającym środowisku. Mam nadzieję, że to wystarczy, by zachować wszystko w nienaruszonym stanie do naszego powrotu. Stalker 2, jak wiemy, rozgrywa się 10 lat po końcu trylogii, więc co najmniej 11 lat po wydarzeniach z Czystego Nieba. Ciężko uwierzyć, że te psi-pierdolniki działałyby aż tak długo. Poza tym, skąd się wzięły, skoro w trylogii jeszcze nie istniały? Jedyne rozsądne rozwiązanie jest takie, że Czyste Niebo jednak przetrwało wydarzenia spod elektrowni. Wchodzimy na przykościelny cmentarz, na którym niewiele się zmieniło. Ktoś nawet zostawił zdezelowanego pluszaka przy jednym grobie. Z początku myślałem, że jest to czeburaszka, ale przy zbliżeniu widać, że nie. Nad kościołem krążą wrony, jedyny gatunek ptaków, jaki był w stanie przeżyć w zonie, a więcej dowiecie się oczywiście z dedykowanego im filmu na naszym kanale. Na krzyżu wiszą jakieś takie nieokreślone trzewiki, beret i skórzana czarna kurtka. Jak nic, jest to grób bandyty, więc niech mu ziemia ciężką będzie. Łyk wódki, który najwyraźniej zwiększa sytość, i Skiff wyciąga plecak. Chociaż w Stalkerze 2 nie będzie żadnego systemu levelowania ani umiejętności, co byście powiedzieli na taki system coraz lepszego sprzętu? To znaczy nowe kombinezony czy tam używanie artefaktów to oczywiście jedno, ale skoro mamy już taki fizyczny system zaglądania do plecaka, no to w takim razie czemu mielibyśmy nie móc kupować innych plecaków o na przykład większej pojemności albo rozszerzonych artefaktami zwiększającymi udźwig? Co do samego plecaka, to udźwig postaci, ten pasek podzielono na 3 części: zielony, żółty i czerwony. Czyżby mobilność postaci, trochę jak w Soulsach, zależała od ciężaru targanego sprzętu? To znaczy, nie uważam, że Stalker będzie miał cokolwiek z tym gatunkiem wspólnego, no ale wygląda to tak, jakby ilość targanego sprzętu rzeczywiście miała jakieś znaczenie. Animacja jedzenia chleba pokazuje, jak brudne pazury ma Skiff, natomiast jestem prawie pewny, że znajdą się w internecie malkontenci narzekający na to, że przed jedzeniem nie trzeba myć rąk, tak jak w DayZ, i to jest nierealistyczne. Anyway, piwniczka pod kościołem, która w Czystym Niebie była zamknięta, tu jest tak jakby otwarta i stanowi siedlisko tuszkanów. Małe kurki są chyba troszkę bardziej obrzydliwe niż w oryginale, a potem mamy zagadkę środowiskową polegającą na przestrzeleniu belki blokującej drzwi. Widziałem już w internecie narzekania na to, że przecież chwilę wcześniej wrzuciliśmy tam granat, a te drzwi są drewniane, więc powinny z nich zostać drzazgi. No ale ludzie, przecież to tylko gra, nie przesadzajmy. Po usunięciu przeszkody możemy otworzyć drzwi lub też przez te drzwi zajrzeć. W poprzednim materiale dotyczącym tego gameplayu mówiłem o tym więcej, więc nie ma się co zatrzymywać. Ten, kto się tu zamelinował, najwyraźniej zrobił to bardzo dawno temu, ponieważ niewiele z niego zostało. Podnosząc apteczkę z plecaka widzimy, że jednak redukuje ona krwawienie. Granat to klasyczny F1, tak samo jak ten, którym wcześniej rzucaliśmy w tuszkany. Przy grzebaniu w plecaku widać, że pukawki dalej mają nazwy z kosmosu. Wychodzimy z piwniczki i możemy rozbroić
postawić pułapkę, a także rozładować i podnieść obrzyna zamontowanego przy wejściu. No i wreszcie kościół, który wygląda dokładnie tak samo jak dawniej. Tuż przed wejściem słychać dziwaczny dźwięk, będący nawoływaniem zmutowanego kota, czyli Bajuna, który chce nas zwabić do siebie. Chociaż stwór potrafi skakać, to po jednym ugryzieniu lub zadrapaniu odpuszcza, a Skiff wchodzi na górę. W poprzednim materiale mówiłem, że coś tu ewidentnie nie gra, jeśli chodzi o sztuczną inteligencję, ale do tego tematu wrócimy za chwilę. Strasznie nienaturalnie wyglądają te interaktywne, pomazane żółtą farbą deski na górze. O tym takim kodzie komunikacji z graczami w grach z otwartym światem też mówiłem ostatnio. Można atakować pukawkami wręcz, chwilę później widzimy niezupełnie anomalny magazynek, naboje po prostu się kończą, ale magicznie pojawiają nowe, ponieważ bohater automatycznie korzysta z innego typu amunicji pasującego do danej broni. Rzut granatem i proszę, ta miska to jest idealny popis systemu fizycznego w grze, który będzie działał jak mu się akurat zachce. W tym przypadku to nie jest nic spektakularnego, ale po demie z zeszłego roku jestem tak w 80% pewny, że w pełnej wersji, premierowej wersji Stalkera 2 takich kwiatków będzie dużo więcej. Pozostałości jakiegoś biedaka już dawno zostały obgryzione do kości, ale maska trzyma się dzielnie. Kościół nie wygląda już jakby był siedzibą kogokolwiek, więc najwyraźniej terapia wyprowadzkowa dla renegatów, zafundowana przez Szramę i Czyste Niebo, okazała się trwała. W plecaku mamy m.in. żarełko, a w opisie mowa o tym, że można je podgrzać przy ognisku. Ciekawe, czy będzie jakiś system podgrzewania posiłków. Z jednej strony to taka straszna głupota i coś, co w większości szybko by się znudziło, ale w ujęciu takim czysto immersyjnym fajnie byłoby się tym pobawić. Jest jeszcze lek zwiększający szybkość regeneracji. Plotki podobno mówią, że pijawki trzymają się z daleka od tych, którzy go nadużywają. Następnie granat RGD-5, także znany z trylogii. Na poddaszu znajdujemy zasuszone zwłoki najprawdopodobniej tuszkanów i zadrapaną podłogę. Ofiary Bajuna, czy może mieszka tutaj jeszcze coś? Wchodzimy na górę, wyłączamy kolejny psi pierdolnik i sprawdzamy nowe nagranie od Kałańczy, którego bohaterem jest nie profesor, a niejaki Faust. Nowa postać znana z poprzednich zwiastunów Stalkera 2. O, to ten ślepy eks-monolitowiec, który mówi: Co się dzieje? Nikogo nie czuję. Gdzie są wszyscy? Powiedz mi, gdzie są. Czemu milczysz? Powiedz coś, cokolwiek. Jak nie trudno się domyślić, Faust zwraca się do spełniacza życzeń i odnosi się do tego, że po wyłączeniu instalacji członkowie monolitu przejrzeli na oczy. Następnie dwie opcje zejścia na dół możemy użyć: albo drabiny pomazanej żółtą farbą, bo przecież sam fakt bycia drabiną to za mało, żeby zajarzyć, że można jej użyć, ale możemy też skoczyć prosto w anomalię grawitacyjną, która odbije nas, nim spadniemy na glebę. Wygląda to trochę drewnianie, ale w sumie ostatecznie całkiem fajny pomysł. W trakcie ogarniania kościoła najwyraźniej zmieniła się pogoda i zaczęło padać, a klimacik stał się taki jakby troszkę bardziej ponury. Wspinamy się na widoczną wcześniej wieżę obserwacyjną w sąsiedztwie kościoła. Wraca rozwalanie skrzynek nożem, a po chwili stalkerskiego parkouru jesteśmy już na górze i rozbrajamy kolejny potykacz, tym razem z granatem RGD-5, który też nie może się zmarnować. Kiedy Skiff podnosi karabin snajperski, jeden z deweloperów mówi, że mógł zostawić go tutaj jakiś członek Czystego Nieba. To chyba kolejny dowód na to, że frakcja w drugiej części trylogii wcale się nie rozpadła. No bo dajcie spokój, snajperka leżałaby w tym klimacie, w tym bagnie przez 11 lat i absolutnie nic by się z nią nie stało? Ciężko w to uwierzyć. Skrzynka z lekami wzbogaciła się o krzyżyk, żeby wiadomo było, co jest w środku. Krzyżyk jest zielony, bo inaczej GSC dostałoby telefon od Międzynarodowego Komitetu Czerwonego Krzyża i byłby, kurde, przypał. Tuż obok na jednym z pudeł leży PDA, które też Skiff ze sobą zabiera. Podczas otwierania puszki na kompasie u góry ekranu widać pytajnik. Ktoś to pisał pod jednym z poprzednich materiałów i chyba też uważam, że fajnie byłoby ten kompas po prostu wyłączyć. Eksploracja w tego typu grach powinna być naturalna i wynikać z chęci badania okolicy. I nieważne, czy jest to Stalker, czy jest to Far Cry, czy Horizon. Przypomnę tutaj Zelda Breath of the Wild, gdzie trzeba było sobie samemu namierzać ciekawe elementy, no i decydować w zależności od własnego widzimisię, gdzie chcemy iść, a gdzie niekoniecznie. Dalej mamy zombie, które w trylogii nie wędrowały aż tak daleko na południe. W kwestii walki z nimi nie zmieniło się tutaj absolutnie nic i dalej najlepiej celować w głowę, ponieważ inaczej po chwili odpoczynku wstają i wracają do walki. Tak dochodzimy do doskonale znanej przepompowni, która nie jest już jednym z ważniejszych posterunków Czystego Nieba, a siedzibą zombiaków i kontrolera. Atak mutanta przerabialiśmy już przy okazji poprzedniego trailera i nic się tu nie zmieniło. Psioniczna piącha robi dokładnie to samo co kiedyś, choć nie zadaje obrażeń
obrażeń fizycznych. Zwracam jeszcze uwagę na animacje zombiaków, które po nafaszerowaniu ołowiem nie padają od razu na glebę, tylko mają taką chwilę zwiechy, jakby jeszcze nie do końca dotarło do nich, że mają umrzeć. Niewiele widać, ale wydaje mi się też, że ten, który po chwili wstaje, chyba nie dostał tego ataku epilepsji, jak to zombifikowani stalkerzy mieli w zwyczaju w trylogii. Fajnie, bo trzeba będzie zwracać uwagę na to, by nie walić do nich na oślep, a pewnie nie raz i nie dwa wstającym sukinkotom uda się nas przestraszyć. Zachowanie kontrolera troszkę jednak martwi, ponieważ w pewnym momencie widać, że mutant stał w zasadzie ciągle w tym samym miejscu, a kiedy Skiff się zbliża, to zaczął kręcić się w tej z powrotem, a potem zamiast atakować, to po prostu odwrócił się plecami i poszedł w przeciwnym kierunku. Widziałem w komentarzach, że też niektórzy już na to zwrócili uwagę, no ale w gameplayu niby nie ma typowo ludzkich przeciwników, a że zombiaki są z natury durne, no to nie ma sensu oceniać AI. Kontroler pokazuje, że trochę sensu w tej ocenie jednak jest, bo to jest case ciągnący się od tego pierwszego gamescomowego dema. Po chwili ganianego z przeciwnikami znowu stajemy twarzą w ryj z kontrolerem, który jest po prostu gąbką na pociski. Ostatecznie Skiff go nie zabija, ponieważ pewien fragment gameplayu jest wycięty i w sumie jestem troszkę rozczarowany tym, że jeden bądź co bądź z najpotężniejszych mutantów zony jest taki... no jakiś taki słaby się wydaje. W PDA możemy przeglądać nie tylko nagrania typowo fabularne, ale też notatki. W tej konkretnej, widocznej na krótką chwilę jakiś stalker wspomina o tym, że podczas odpoczynku widział mięsacza wpadającego w karuzelę. Zapewne to ta notatka, która została znaleziona na wieży obserwacyjnej. Potem kolejna informacja od Fausta. Co zrobiłem źle? Dlaczego mnie opuściłeś? Czy nie byłem twoim głosem? Czym zapracowałem na twoje milczenie? Dlaczego muszę błąkać się w mroku bez celu i bez moich braci? Odpowiedz mi. Wybacz, wiem, że nie wolno mi wątpić, ale jak mam znać twoją wolę, skoro nie mogę cię usłyszeć? Wskaż mi drogę i pokaż, że nie jestem sam. Kiedy Skiff schodzi niżej, w pewnym momencie widać dalszy ciąg lokacji i czy ja dobrze widzę, że tam jest tak jakby ogrodzenie? A może to są już tory kolejowe? I jeśli tak, to spory, ale i pusty w czystym niebie kawałek bagien musiał zostać wycięty. Natomiast w oddali jest jakieś totalnie łyse wzgórze, więc albo coś tam się nie doczytało, albo dalej już zwyczajnie nie pójdziemy. Za to trafimy w miejsce doskonale znane ze zwiastuna sprzed 3 lat, któremu za moment przyjrzymy się bliżej. Wcześniej rzucimy jeszcze okiem na niewielką pieczarę z porozrzucanymi w pobliżu kośćmi. Jakiego mutanta to może być leże? Dobra, podchodzimy do wieży, bo okolica wygląda bardzo podobnie, ale jednak nieco inaczej. Niekoniecznie gorzej i sam nie wiem, czy można tutaj mówić o downgrade'zie. Materiał sprzed 3 lat miał przecież tyle wspólnego z gameplayem, co przeciętny bandyta z zony z rozumem. Efekty działania anomalii karuzela są bardzo fajne i w zasadzie wydaje mi się, że lepsze niż dawniej, bo teraz będzie trudniej ją dostrzec. Wspinamy się na górę, wyłączamy kolejny psi pierdolnik i idziemy dalej, przechodząc przez pole anomalii. Atakują mięsacze, czyli zmutowane świnie z uniwersum Stalkera, które nigdy nie grzeszyły inteligencją. Pod tym względem Stalker będzie akurat lore accurate, ponieważ mutanty włażą w anomalię same i może się to skończyć tylko w jeden sposób. Ponownie, efekty po wpadnięciu mięsacza w anomalię nie są tak spektakularne jak w trailerze z 2021, ale nie ma się też czego wstydzić. I choć nie widać mięsaczy z bliska, wydaje mi się, że mutanty przeszły ponowny, niewielki lifting. To akurat dobrze. Sytuację z pobliskiego Bajora obserwują ropuchy albo inne żaby. Nie mam pojęcia, bo nie jestem herpetologiem. Skiff sprawdza notatki i kolejna wiadomość od Fausta głosi: Jego ksywka Włóczęga nic mi nie mówi, ale jest jednym z nas. Ty go do mnie wysłałeś? Jestem tego pewien. Mówi, że nasi bracia są rozproszeni po całej zonie, zagubieni, bez wspomnień tego, kim byli. On także nie wiedział, kim jest. Teraz to i tak nie ma żadnego znaczenia. Włóczęga i ja znajdziemy pozostałych i pomożemy im sobie przypomnieć. Cokolwiek zmusiło cię do milczenia, przysięgam, że znajdziemy przyczynę i naprawimy sytuację. Faust dalej zwraca się do spełniacza życzeń, a Włóczęga to naturalnie były monolitowiec i jeden z NPC-ów w Zewie Prypeci, którego mogliśmy zabrać ze sobą do miasta. W oryginalnym scenariuszu Stalkera 2 też występował i jego celem było lokalizowanie byłych monolitowców oraz przekonywanie ich, że spełniacza życzeń już nie ma, to też nie muszą służyć świadomości Z. Ale istniała też jedna mutacja scenariusza tego anulowanego Stalkera 2, w której Włóczęga był postacią negatywną, bo z jakiegoś powodu jednak postanowił pomagać tym złym. W obecnym Stalkerze 2 wydaje mi się, że raczej dostaniemy powrót dobrego Włóczęgi. Skiff idzie dalej i wpada prosto w anomalię. Tutaj robimy sobie kolejny mały przystanek. Pole maków, czyli anomalia, na jaką natkniemy się w Stalkerze 2, to pomysł żywcem wyjęty z anulowanego Stalkera 2. Listę wszystkich planowanych wówczas anomalii
Anomalii znajdziecie na naszej stronie. Z kolei te anomalne bańki przewijające się mniej więcej od roku w materiałach promocyjnych też już były, tylko w planach na Oblivion Losta, jak i potem zamienił się w cień Czarnobyla. Anomalia, którą tutaj mamy przed sobą, to kolejny powrót do dalekiej przeszłości, w dodatku tej inspirowanej piknikiem na skraju drogi. Jej pierwszą wersję możemy podziwiać w kilku starych buildach, ale potem twórcy doszli do wniosku, że jest to ślepy zaułek i zmienili koncepcję, tworząc z tego ostatecznie trampolinę. W polskiej wersji książki Strugackich anomalia, o której mówię, nazywana jest bodajże łysicą lub bardziej pseudonaukowo grawikondensatem i jest zupełnie niewidoczna z daleka, to też bardzo łatwo w nią wpaść. W książce była to strefa wzmożonej grawitacji, tutaj jakby trochę też, bo rzucane w nią śruby nie spadają, ale mimo wszystko nie działa dokładnie tak jak pierwowzór literacki, ani tym bardziej ten z dokumentów projektowych. Nieco dalej widać też to, na co widziałem kilka narzekań pod poprzednim filmem, że Skiff trzymając śrubę wygląda jakby z niej celował, co da się też wypatrzeć w kilku innych miejscach tego materiału. Problemy z cieniami oczywiście są, przy wyjmowaniu PDA w towarzystwie żabek bohater też dziwnie podryguje, no ale lojalnie przypominam, że jak będziecie się w zonie wpatrywać tak uporczywie we własny cień, to nie dojdziecie zbyt daleko. Nie ma co marudzić, to są tylko wrażenia estetyczne, które można poprawić i które nie wpływają na gameplay w żaden sposób. Idziemy dalej, przed nami potężna drewniana chata, tam w oddali jest coś, co wygląda intrygująco. W wodzie pluskają się znajome płazy, a po lewej płynie coś większego, o czym też mówiłem już poprzednio. Budynek po lewej zalotnie do nas mruga, więc przed GSC kolejna robota optymalizacyjna. Przechodzimy przez chatę, Skiff znajduje notatkę, tym razem w formie papierowej. Chwilę po wyjściu z budynku na zewnątrz zaczyna się prawdziwa impreza i bohater musi uciekać. Zważywszy na to, że odpaliło się to natychmiast po wykonaniu kolejnego etapu zadania, to mamy tu w pewnym sensie powrót do emisji z czystego nieba, które towarzyszyły wydarzeniom fabularnym. Wchodzimy do zatęchłej piwnicy, odpala się cutscenka, która kończy gameplay. Jej dalszy ciąg widzieliście już w innym materiale GSC, bo to tutaj spotykamy Fausta. Kolejny segment tego opasłego materiału poświęcony jest właśnie przerywnikom. Pierwszym widzimy jakąś tajemniczą maszynerię i znanego z poprzednich zwiastunów jegomościa, a kolejne sceny są kompilacją i rozszerzeniem tych obecnych w trailerach już wcześniej. Profesor Herman nieco się zmienił względem tego, co pokazało GSC, no a reszty nie ma sensu omawiać, bo przecież macie oczy i widzicie, co się dzieje. Od czasu opublikowania tego deep dive'a GSC już wrzuciło 2 kolejne materiały. Pierwszy to przebieżka po lokacjach, a drugi jest poświęcony też cutscenkom i znajdziemy w nim przede wszystkim powtórkę tych samych fragmentów. Być może coś o tych materiałach będzie, być może nie będzie. Skoro na poprzednie pytanie o analizę zwiastuna odpowiedzieliście tak chętnie, no to teraz powiedzcie mi, czy po tych nowych materiałach też mamy coś przygotowywać, czy nie? No dobra, to tyle. Czas zdjąć maskę klauna i wrócić do rzeczywistości. W ramach podsumowania powtórzę, że materiał wygląda ok. Nie jestem od tego, by mówić wam, na co macie wydawać kasę, ale zanim złożycie preorder, pamiętajcie, że GSC leciało sobie w kulki przez kilka dobrych lat i nie jest to studio, które w jakimkolwiek momencie swojej historii zapracowałoby sobie na bezgraniczne zaufanie fanów. Już za chwilę startuje Gamescom, gdzie mamy dostać kolejne informacje na temat gry. Miejmy nadzieję, że tym razem twórcy odniosą się do tych najbardziej palących kwestii, chociażby takich jak kulejąca sztuczna inteligencja. A do tego czasu dobre polowanie. Stalker.